Le vent du désert apportait le danger. En cette nuit de novembre 1887, Evelyn Carter se tenait sous son porche, observant les tourbillons de poussière qui s'agitaient sur le plateau éclairé par la lune. Lorsque le bruit des sabots déchira l'obscurité, sa main se posa sur le colt à sa hanche. 3 années passées seul au ranch Silver Spur lui avaient appris que les visiteurs après minuit n'apportaient que des ennuis. Le cavalier émergea de l'ombre, comme une silhouette sortie d'un rêve agité. Grand, large d'épaules. Le chapeau rabattu sur les yeux qui reflétaient la lumière des étoiles comme de l'acier poli. Son cheval avait la bouche écumante, les flancs haletants. Et du sang tachait sa manche gauche, là où une balle avait effleuré sa chair. « Madame, dit-il d'une voix rugueuse comme du gravier. Je m'appelle Cole Jennings. Mon cheval est épuisé, et je ne suis pas loin derrière. » Evelyn retint son souffle. Elle avait enterré son désir avec son défunt mari, Samuel, se convainquant que la passion était un luxe réservé aux jeunes. Mais quelque chose dans la voix de Cole désespérée, brute, vivante, réveilla des braises qu'elle croyait éteintes depuis longtemps. Il mit pied à terre, vacillant, et se rattrapa à la balustrade du porche. « Je peux payer pour un abri, juste pour une nuit. » Une nuit. Evelyn Carter s'était dit qu'elle était trop vieille pour prendre un nouveau départ, trop usée pour désirer quoi que ce soit. Pourtant, lorsque les yeux de Cole rencontrèrent les siens, elle se demanda si elle était sur le point de découvrir à quel point elle s'était trompée. Elle aurait dû le renvoyer. Lui indiquer la ville. Le saloon où les vagabonds avaient leur place. Au lieu de cela, elle s'écarta, regardant Cole Jennings remplir son seuil, comme s'il avait attendu 3 ans pour le franchir. « Vous êtes blessé, dit-elle. La femme pratique du ranch prenant les choses en main. « Ça pourrait être pire, répondit-il. Il s'assit sans y être invité sur une chaise de sa cuisine, enlevant sa chemise avec des gestes aussi prudents que s'il manipulait des étincelles. « J'ai juste besoin de nettoyer un peu. » La lumière de la lampe dessinait les contours de son torse, traçant des cicatrices qui racontaient des histoires silencieuses. Evelyn n'osa pas poser de questions. Elle fit chauffer de l'eau, alla chercher un linge propre, se disant que les battements dans sa poitrine n'étaient que de la nervosité. Quand elle toucha la chair déchirée de son bras, quand ses doigts effleurèrent la peau chaude de son épaule, elle se sentit à nouveau comme à 17 ans, et 2 fois plus idiote. « Et qu'est-ce qui vous amène dans le comté d'Apache » demanda-t-elle, en tamponnant la blessure d'une main ferme, qui ne trahissait en rien le tremblement intérieur. « La même chose que tout le monde ici, répondit-il d'une voix douce comme du whisky, rugueuse sous la lueur intime de la lampe de la cuisine. Son sourire laissait entrevoir des ennuis aussi tranchants que l'hiver. Du genre de ceux qui poursuivent un homme trop prompt à dégainer son arme, et trop têtu pour se retirer d'un combat. Evelyn finit de lui faire son bandage en silence. 3 ans de veuvage lui avaient appris à détecter le danger. Et Cole Jennings le portait comme un parfum caractéristique. Mais lorsqu'il la regarda, vraiment, ses défenses soigneusement érigées commencèrent à se fissurer. « Vous pouvez prendre la chambre d'amis, » s'entendit-elle dire. « Pour une nuit seulement. » Il se tenait debout, chemise à la main, assez près pour qu'elle puisse sentir l'odeur du cuir, de la poudre à canon, et quelque chose de purement rude qui lui asséchait la gorge. « Cela fait longtemps que personne ne m'a offert sa gentillesse. » Sans attendre quelque chose en retour, admit-il, après qu'il eut disparu à l'étage. Evelyn s'assit seule dans sa cuisine, fixant le tissu taché, se demandant ce qu'elle venait de laisser entrer dans sa vie. Dehors, les coyotes hurlaient vers les étoiles du désert. Et quelque part dans l'obscurité, elle entendit le hennissement doux du cheval de Cole, qui s'installait dans sa grange comme s'il y avait toujours été. Comme si eux deux y avaient toujours été. L'aube arriva trop vite et pas assez vite. Evelyn se réveilla au son du bois qui se fendait, et trouva Cole torse nu dans son jardin, maniant sa hache comme s'il était né pour cela. La sueur brillait sur ses épaules tandis qu'il travaillait, et elle l'observait depuis la fenêtre de sa cuisine. Une tasse de café refroidissant entre ses mains. Quand avait-elle cessé de se considérer comme une femme? Quand le désir était-il devenu un luxe de plus qu'elle ne pouvait s'offrir? « Je me suis dit que je gagnerais mon pain, dit Cole.
quand elle lui apporta son petit déjeuner. Ses yeux rencontrant les siens par-dessus le bord de la tasse de café. Evelyn ressentit une chaleur qui n'avait rien à voir avec le soleil de l'Arizona. Ils travaillèrent ensemble au ranch ce jour-là. Cole calma sa jument nerveuse avec ses mains expertes. Répara la clôture avec l'efficacité d'un homme élevé en selle. Evelyn se surprit à jeter des regards furtifs sur la façon dont son jean moulait ses hanches. Sur la grâce prudente de ses mouvements. Sur la tendresse inattendue qu'il manifestait à son bétail vieillissant. « Vous êtes doué pour ça, dit-elle. Alors qu'il regardait le soleil peindre le plateau de rouge. « J'ai eu de l'entraînement, répondit-il. J'ai perdu ma famille il y a 5 ans. La sécheresse a détruit l'herbe, la banque a pris le reste. Depuis, je travaille comme ouvrier agricole. Je suis désolé. Ne le soyez pas. Un homme doit jouer avec les cartes qui lui sont distribuées. » Cole se tourna vers elle, et dans la lumière déclinante. Son visage semblait sculpté dans la pierre. « Et votre mari ? Il est mort jeune. D'un cancer. Lent et cruel. » Evelyn se surprit elle-même par son honnêteté. « Parfois, je pense que la mort aurait été plus douce s'il était parti plus vite. Peut-être. Mais alors, vous n'auriez peut-être pas découvert à quel point vous êtes forte. » Ce soir-là, elle cuisina pour 2. Pour la première fois depuis les funérailles de Samuel. Ils mangèrent à la lueur d'une lampe. Parlant de tout et de rien. Du prix du bétail, du temps. De la façon dont le désert s'épanouit après la pluie. Quand Cole rit à une de ses remarques. Le son emplit les coins de sa maison. Qui était resté silencieux trop longtemps? Je devrais partir demain, dit-il. Alors qu'elle versait du whisky pour eux deux. Devrais-tu? Les mots lui échappèrent avant qu'elle ne puisse les retenir. La main de Cole recouvrit la sienne sur la bouteille. Evelyn. Son nom sur ses lèvres était à la fois une prière, une promesse et un défi. Elle avait 58 ans, elle était pragmatique. Elle avait dépassé l'âge de la folie. Mais quand Cole Jennings prononçait son nom ainsi, elle se sentait à nouveau belle, dangereuse, vivante. La 3e nuit, la pluie s'abattit sur le désert. Violente, soudaine. Du genre à transformer les arroyos asséchés en rivières. Et à emporter tout ce qui n'était pas profondément enraciné. Evelyn et Cole se tenaient sous son porche. Regardant les éclairs déchirer le ciel. Respirant l'air chargé d'ozone et de possibilités. Je n'ai jamais rien vu de tel, murmura Cole. Assez près d'elle pour qu'elle sente la chaleur de son corps. La pluie du désert, dit Evelyn. Violente et belle. Disparue avant même que tu t'en rendes compte. Comme certaines femmes. Elle se retourna et croisa son regard. Sombre et orageux comme le ciel au-dessus d'eux. Je ne suis plus ce genre de femme, Cole. Je ne suis plus jeune, je ne le suis plus. Tu es parfaite, dit-il d'une voix qui coupa court à ses protestations. Comme un éclair dans le silence. Evelyn, tu ne vois pas l'effet que tu me fais. Lorsque leurs lèvres se rencontrèrent, ce fut aussi inévitable que la pluie. La bouche de Cole était douce au début, interrogative. Puis avide lorsqu'elle répondit avec une fougue. Qui les surprit tous les deux. L'odeur de la pluie humide et de la terre sèche se mêlait. À celle du cuir et de la poudre à canon qui s'accrochait à lui. Elle agrippa sa chemise et le tira vers elle. Elle sentit la rugosité de ses paumes lorsqu'il prit son visage entre ses mains. Des mains qui témoignaient d'un travail honnête et inlassable. « Es-tu sûre que je ne suis pas trop vieille pour ça ?» murmura-t-elle. La voix tremblant plus qu'elle ne l'aurait voulu. « Tout ce que je vois » murmura-t-il en traçant du pouce les rides autour de ses yeux. « C'est une femme qui a vécu, qui a aimé, qui a appris à être forte. C'est exactement ce dont un homme comme moi a besoin. Je suis à moitié mort depuis 5 ans, Evelyn. Tu me donnes envie de revivre. » Ils se rapprochèrent sous la lumière de la lampe et la tempête. Cole la traitant avec soin. Evelyn redécouvrant le sentiment d'être désirée. D'être tenue comme quelque chose de précieux. Quand il murmura son nom. Elle comprit que certains désirs ne font que s'intensifier avec l'âge. Après coup, alors que le tonnerre grondait sur le plateau. Evelyn suivit du doigt les cicatrices sur la poitrine de Cole. Chacune racontant une histoire, chacune symbolisant une épreuve surmontée. Elle sentit les battements réguliers de son cœur. Et comprit qu'après toutes ces tempêtes,
C'était la paix qu'ils avaient trouvée. « Que va-t-il se passer maintenant » demanda-t-elle. Je ne sais pas, admit-il, les doigts emmêlés dans ses cheveux. Je ne suis jamais resté assez longtemps au même endroit pour le découvrir. Mais j'aimerais essayer, si tu m'acceptes. Evelyn ferma les yeux, écoutant la pluie tambouriner sur le toit. Le rythme régulier du cœur de Cole sous sa joue. Pendant 3 ans, elle s'était dit qu'elle était trop vieille pour l'amour. Mais allongée là, comblée et vivante. Elle se demanda si, peut-être, juste peut-être, elle avait exactement le bon âge pour reconnaître le véritable amour lorsqu'il se présentait à elle. Le matin apporta les marshals fédéraux et la vérité sur le passé de Cole Jennings. Evelyn les regarda depuis son porche. Arrivés dans un nuage de poussière. Leurs insignes brillant sous le soleil du désert. Et sentit son monde se briser comme du verre. Cole Jennings appela le marshal en chef. Vous êtes recherché pour être interrogé. Au sujet du braquage de la banque de Tombstone. Cole sortit de la grange. Les mains en l'air, calme comme une eau tranquille. Je n'ai pas pris d'argent, marshal. Vos complices disent le contraire. Mes complices sont morts, abattus alors que j'essayais de les arrêter. Sa voix portait à travers la cour, aussi sûre que la vérité évangélique. Vérifiez auprès du shérif Barlow. Je me suis rendu, j'ai essayé de réparer mes torts. Le cœur d'Evelyn battait à tout rompre contre ses côtes. Braqueur de banque, hors la loi, le genre d'homme qu'on lui avait appris à craindre. Mais en regardant Cole debout là, le dos droit et imperturbable, elle ne voyait que l'homme qui avait apprivoisé ses chevaux. Elle avait réparé ses clôtures. Lui avait redonné confiance en lui. Le marshal mit pied à terre, étudiant les papiers avec le poids du jugement. Il est écrit ici que vous avez été innocenté. Des témoins ont confirmé votre version. Un soulagement envahit Evelyn. Comme la pluie imprégnant une terre desséchée. Mais votre tête est toujours mise à prix. Poursuivit le marshal. Par les amis de votre ancien gang. Vous feriez bien de trouver un endroit sûr où vous cacher. Après leur départ, la poussière retombant dans le silence. Cole se tourna vers Evelyn. Les yeux remplis à parts égales d'excuses et d'espoir. J'aurais dû te le dire, dit-il. Oui, tu aurais dû, répondit-elle. Evelyn descendit de son porche. Les bottes fermement plantées sur le sol qu'elle avait parcouru seule pendant trop longtemps. Mais une femme de son âge connaît la différence entre un homme bon au passé trouble et un homme mauvais au doux mensonge. Le sourire de Cole était comme un lever de soleil après la plus longue des nuits. Cela signifie-t-il que vous me laisserez rester? Vous aider à gérer cet endroit? Evelyn regarda ses terres. 2000 acres de beauté désertique et de difficultés. De rêves différés mais pas détruits. Elle pensa à Samuel, à l'amour perdu et à l'amour retrouvé. Au courage qu'il faut pour ouvrir son cœur. Après qu'il ait été brisé. Je pense que j'aurais bien besoin d'un coup de main, dit-elle. À condition que tu comprennes qu'il ne s'agit pas de charité. Tu travailleras pour gagner ta vie. Je ne voudrais pas qu'il en soit autrement, répondit-il. Ce soir-là, ils s'assirent ensemble sous le porche, regardant le soleil embraser le ciel à l'ouest. Le bras de Cole était chaud autour des épaules d'Evelyn. Et elle pouvait entendre au loin les mugissements du bétail qui s'installait pour la nuit. Tu penses toujours que tu es trop vieille pour l'amour, demanda-t-il. D'une voix douce comme le vent du désert. Evelyn sourit. Se sentant à la fois âgée de 25 ans, de 58 ans et sans âge. Je pense que j'ai exactement l'âge idéal pour faire la différence entre l'amour et tout ce qu'on essaie de vous vendre. Les étoiles apparurent une à une au-dessus du ranch Silver Spur. Et Evelyn Carter sut que parfois, les meilleures choses de la vie n'arrivent pas quand on est assez jeune pour les désirer, mais assez vieux pour les mériter.